Taste test. Taste test. Mic test. Taste test. Hindi naman ito. Straw ba? Kung mag-gets yung lasa, dahil parang lasa siyang ano. Wala ko kasi. Hindi. Kala ko Coke or Pepsi. Akala ko. Akala ko ako. Thai, sorry, Thai. Thai drinks. Taste test. Sarap. Sarap dahil. Ito, Beto. Sarap. Taste test. Let's taste this bread. Parang may bulaklak yan siya na lasa. Yan. No? Parang ibang lasa. Thai bread ata to. Ha? Thai bread. Ibang lasa. Okay lang. Taste test. Let's taste this one. Ito, top siya. Tamis. Sobrang Yan, tamis. matamis. Hindi dapat. Ay, ayun, yung green na. Iba siya na green, pang pandan. May palaman. Iba siya na green. Ay, mas arang-arang na. Kasi katong พี่ต้นขอสกรีนนะครับ And the second one. Taste test. third one na yan. Out. Third one na daw. Third one.